Sa presidente de sa Regione, Alessandra Todde, est intervènnia supra su casu Scurati, a pustis de s'addòbiu fatu in Villa Devoto chin una delegatzione de Fisdir Sardigna, sa Federatzione Italiana Isport Paralìmpicos de sos Intellettivos Relatzionales. In una nota Todde at iscritu, Una paja de dies faghet, in sa rete pùblica Rai 2, ant definidu mortores viles sos partigianos chi aiant fatu un'atzione militare contra a unu de sos esponentes principales de sa ditadura nazifascista. In mesu de custos mortores viles bi fit fintzas Teresa Mattei, aiat bint'annos e est una de sas mamas de sa Costitutzione nostra. Semper una paja 'e dies faghet, a Antonio Scurati, un'iscritore de istòria contemporànea, l'ant proibidu de lèghere in sa rete pùblica unu monòlogo supra s'assassìniu de Matteotti e sas istrages nazifascistas. Isetande de festare che a cada annu su bintichimbe de aprile cheria ammentare chi sa Costitutzione nostra, naschia dae sa Resistèntzia, at s'antifascismu in sas intrannas suas. Sa Costitutzione nostra est antifascista. Sas amministrativas in Sardigna si sun acurtziende semper de prus e in sas tzitades interessadas si curret pro fagher totu sos acumprimentos de leze. Sas candidaduras pro sa càrriga de sìndicu e de cussizeri comunale si depent presentare dae sas oto de manzanu de sa 'e trinta dies a mesudie de sa 'e bintinoe dies innantis de sas votassiones, in casu contràriu si che benin esclusos. A sìndicu de Casteddu bi sun, pro sa coalitzione de centru-destra Alessandra Zedda, pro cussa de centru-sinistra Massimo Zedda. Duas sas listas cìvicas, sa 'e Zuseppe Farris e cussa de Claudia Medda, presidente regionale de Italia Viva, zai assessora chin Massimo Zedda, chi at s'ispera de poder àere su via lìbera de Ettore Licheri, senadore e coordinadore de sos Cinque Stelle, chi una borta pediu a Giuseppe Conte diat poder puru botzare s'azudu a Medda. In S'Alighera b'est unu candidadu de su centru-sinistra, Raimondo Cacciotto, esponente de Alleanza Verdi Sinistra. Unu rapresentante de sa coalitzione centrista, s'abocadu Francesco Marinaro, Area Riformadores, chi at a currer contra a s'ex sìndicu de Lega e Fratelli d'Italia Marco Tedde. Erisero in sa sede de su PD de Tàtari, su campu largu de centrusinistra at aprovadu sa proposta de candidadura a sìndicu de sa tzitade turritana de Giuseppe Maxia, chi est istadu cussizeri comunale pro duos mandados in fila a pare. Su centrusinistra si presentat cuncorde chin sa punna de cunfirmare su resurtadu de sas regionales chin Alessandra Todde. Su candidadu a sìndicu nachi eja una collaboratzione chin totu sas fortzas cìvicas e progressistas chi cherent cumpartire su programma. In s'ìnteri de sa cunferèntzia pro uficializare sa candidadura, Maxia at sutalineadu chi sa candidadura est plurale, unitària, collegiale e su ligàmine intre sa classe dirigente de prima e una generatzione nova chi impinnat totus in su guvernu de sa tzitade. Fini presentes peri bator assessores regionales, Desirè Manca a su Traballu, Franco Cuccureddu a su Turismu, Gianfranco Satta a s'Agricoltura e Antonio Piu a sos Traballos Pùblicos. Sos carabineris de sa Cumpagnia de Siniscola chin sos Cassadores de Sardigna e su mandadu de su Gip de su Tribunale de Nùgoro an arrestadu a unu pitzocu de bintiduos annos de Orosei cunsideradu responsàbile de sa rapina a manu armada fata in unu supermercadu de sa Caleta su binti de frevàriu cando ch'at furadu duchentosotantachimbe euro. Dae sas indàgines de sos carabineris est resurtadu chi su zòvanu est arribbadu a sa caleta in postale, a pustis de s'esser cambiadu e carotadu, est intradu a sa buteca minetadu chin una pistola sa commessa pro si fagher dare s'incassu e si ch'est fughidu intimande a sos clientes de no aberter sa zustìssia. A su zòvanu che l'an jutu a Badu 'e Carros chin s'acusa de rapina agravada e possessu e portu illegale de arma de isparu. Primula de Luca Fele pro sa ratza Charolais e Raffaello de Murrighile Jolanda Simona pro sa Limousin sunu sos campiones de sa 'e ùndichi mustras regionales organizada dae Anacli, Ars e Comune de Otieri. Sas duas aziendas an bintu fintzas sos prèmios allevamentu. Sa mustra de beranu de Otieri si cunfirmat un'apuntamentu de primore pro sos allevadores e pro chie totu cheret bìere in presèntzia sas menzus produtziones de sa regione nostra. Su presidente Ars Sardigna, Luciano Useli Bacchitta, espressat sa braga pro sos resurtados. resurtados arribbados, cunfirmados peri dae sos prèmios picados dae sas aziendas sardas in Bastia Umbra, chi incorazan sos allevadores a sichire su traballu pro mezorare su cumpartu e prèmiat s'atividade de Ars semper a costazu issoro. Prus de bintimiza sas presèntzias in sas duas dies de custa editzione de beranu, chi sutalìnian s'importu mannu de su traballu cumpartiu intre aziendas, assòtzios e istitutziones, comente at nau cuntentu mannu s'assessore a s'agricoltura Gianfranco Satta, presente a sa premiatzione paris a su sìndicu de Otieri, chi at cunfirmau s'impinnu de sa Regione pro fagher crèschere sa mustra e azudare su setore chi oramai non timet prus cunfrontu fora de Sardigna.